Турчы ирон диаспора баххуыс кодта Цӕгат Ирыстоны медицинон кусджытӕн 4000 бӕрц костюмтӕ, 3000 медицинон ӕмӕ 10 000 бирӕ хатт кӕмӕй спайдагӕнӕн ис, ахӕм маскӕтӕ. Цалдӕр боны размӕ ӕххуыс ӕрвыстой Стамбулӕй. Ирон ӕхсӕнады уӕнг Хъуысаты Садритин куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ныры уавӕры ацы хъуыддаг сӕххӕст кӕнын ӕнцон нӕ уыд. Уымӕй уӕлдай ма, Турчы цы закъон ӕвӕрд ис, уымӕ гӕсгӕ Туркӕй медицинон дзаумӕттӕ ласӕн у зынвадат. Диаспорайы уӕнгтӕн ацы фарста райхалын сӕ къухы бафтыд. Рарвыста сӕ не мзӕххон, Турчы хъуыстгонд амалхъом адӕймаг Хъаныхъуаты Шериф. Кӕд мах Ирыстонӕй дард цӕрӕм, уӕддӕр нӕ хъуыды, нӕ зӕрдӕ Ирыстони, мах дӕр сымах тугмӕ стӕгӕй конд стӕм. Дзӕбӕх боны алчидӕр ӕфсымӕр ӕмӕ хо вӕййы. Хъуамӕ ахӕм зын боны, фыдбылызы боны де фсымӕры фарсмӕ ӕрлӕууай. Кӕд ай иу фыдбылыз у, уӕддӕр Хуыцауӕн арфӕ кӕнӕм ӕмӕ не фсымӕрдзинады уынын кӕныны фадат нын радта ӕмӕ ныр ацы хъуыддагыл кӕй бафӕрстам, уымӕй зӕрдӕрухс стӕм. Хуыцау иу хатт дӕр ма ахӕм фыдбылыз бонтӕ дунейы адӕмӕн дӕр, ирон адӕмӕн дӕр ма фенын кӕнӕд ӕмӕ дзӕбӕх бонтӕ, цины бонтӕ, не фсымӕрдзинӕдтӕ кӕрӕдзийӕн куыд уынын кӕнӕм, ахӕм фадат нын раттӕд, зӕрдиаг саламтӕ уын зӕгъӕм дзӕбӕх уӕд.